Yaya Jammeh, posinoo be nuŋ a bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. A ka posinoo miŋ taa ka moolu poison. Kaatu Maliya Mungu Musa Jammeh, kabiriŋ a ye faaroo ke Yaya Jammeh, Yaya maŋ lafi seedayi soto wo faaroo. Aniŋ Musa Jammeh, aniŋ doo bi jee a fele wo tobudaŋ kono. Yaya Jammeh ye ɲiŋ moo fuloolu muta, a ye i domorindi posinoo. Kaatu luŋo miŋ na a be wolu domorindi la, tabirilaa ye tabiroo ke le, Yaya Jammeh faŋo ye a, because a ye wolu kumandi le ka i invite. Kabiriŋ a ye i invite, tabirilaa ye tabiroo ke le fo a pareeta. Bari Yaya Jammeh le ye talaaroo ke. Wo talaa dulaa, a ye posinoo yoyo ɲinnu ye wo le to. Wo le ye a tinna ɲinnu la faa maŋ jamfa ɲoo. Doo faata bii, doo faata a maŋ mee. Wo posinoolu ŋa a loŋ ko hani bii wolu bi jaŋ. Ɲiŋ temboo to bii, nte te wo fo la. Bari ŋa a loŋ ne ko moo kummaa baa Gambia mansakundaa kono, miŋ ye a loŋ ko ambassador le. Miŋ ye a loŋ ko ambassador le. Inauguration luŋo, a suutoo la, moolu le ye a invite domoroo la de. A taata a ye domoroo ke wolu yaa. Biriŋ a bota wo domo dulaa, hani bii a maŋ a faŋ soto fo i ye a opérer, a be laariŋ lopitaanoo. I ye muŋ ne ke a ye jee, fo i ye posinoo le ke jee, fo i maŋ posinoo ke jee, Ala lonta a la. Bari n te wo fo, waatoo maŋ sii. Bari wo moo kiliŋo miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ a ye wo domoroo domo fo kabaŋ na a naata saasaa, wo loo dulaa to i ye a samba lopitaanoo to, wo loo dulaa to i ye a opérer. Hani bii, a maŋ kendeyaa, a maŋ taa a la ambassador dookuu dulaa hani bii. Kuruŋolu miŋ bi jee, wolu le naata muruŋ koteŋ, ka taa Adama Barrow yaa koteŋ, ka a fo a ye ko fo ite maŋ a loŋ ɲiŋ kee miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ lopitaanoo to teŋ, ate le fanaŋ mu UDP la sponsor ti Fanta. Gambia. Walla baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne, hani.